Ate boy ke bona. First of all, ngibona ukuthi akinge. Sola ukuthi rent yini per month yabo. Umbani Akwazi ihlisa plus ne-300 yombani. 300. So akaloko lokuqhuba kaloku. Noma 2K. Na imbane lo. Akaloko yabona ukuthi indawo zayo ziyama ngaphakathi zizoconnecta apha endlini. So ke ngoku ngimbe isorted. Bona ebhuti nebhanki lana bale bhanki. Azoba safe kaloku. Zoba safe boy. Ke enze ngalona ke bhuti. Awahamba. Ya. No time, no sin. Otherwise, sing and one man knows the language. Sit, gospel. Gospel. Hafi. It's it. I'm a friend, man. Kale lepi lifuna. Ifuna le ngamambo. Ya, anazo zibona. Bo. Awuqoye fethu. Okay. Kamu bambu Sahara. Anke mbovu Sahara mbovu. Ajonga. Ukaloliwe. Sekhona itrain up. Loliwe wayidudula sala ishi. Kome masimilisa la ishi ya. Ke nazi sayibo episode ezithunya yami. Ke bambu Sahara futhi skins. Amapulasi. Ngifiri Shakama itrain man nama. Ke na wangi man. Uyo kanye le. Yani siqhange ngicela umntana ke ngoku yebo. Utsamaye kwangona. Uzodila umntana zenisa ngesiti zethu. Uzenza ndani? Mfethu yama mfethu. Yonke ndiyasokola ngo. Endwa ngicela amazamba ngani ndiyasokola. Ngithandi ngifuna norentisa. Endwa unganimela uqhumisa ipata apha uqhuma uthuthu. Sisebenza ukakaza izinto. Ya. Ngaphi gate man? Ngitsho. Ngapha man. Ungena ngaphi kanti? Ke enzo yakhethinsiwara ndiyasongo. Plus. Yo. Hayi jo. Kunebe sithi sigama khathe. Qa indlela ndiyazi. Yo. Ngelecene ngalicebo. Kodwa ndizoyenza kuzofika ibhola. Ndawo kaka. Ngizamisa. Ngikodini snacks. Anazi mina azithimba kokwenu. Ndiyabuza naye. Bendibene nomntwana pha ejikela. Uthetha ngezinye izinto andiyive mani. Amavesta. Yo nona ndicela igeki ngaphi yodini ngapha. Hayibo qhekeze nona Uthenga ukuthi uzamisa nepeni. man. Hayibo umjiji uzamisa emahinga. Yo, usenenye. Ngatazi thubela hey hayi nakalwa Hayi uze ngetoilet mina nomboleka. Hamba. Noma ngetoilet umjinta. Esindayo kaka ke leyo. Asho injani. Azazi izikhala. Yo. Ngibandi. Ayilale grocery kana ngixongo shame. Yo, that expired is
Sika kando bado. Ama kivili sudo sudo balongo usiyo. Okay. Ndio kwamba la city imefanya kuchelewa. La city hiyo nzizo. Baba. Ekaba mama. Nasa city, Kasahara, Kalolive, Trem.